Ég var hér, flugismiðurinn. Í dag ætla ég að nýta flugu, strömmflugu, klassíska strömmflugu, eftir ég alveg klára ykkur í höfundarinn á henni, það stendur nú ekki í bókinni, en þetta er Mert Bandaríkin Kanada. Þannig að hún er frá Ameríku svæðinu. Og þessi fluga heitir sem sé Light Spruce. Og þetta er tiltölulega einföld fluga, mjög skemmtileg og flott og virkar vel. Vanmetin fluga hérna á Íslandi, mætti sjást oftar í boxum með mönnum. En í stjeli á þessari flugu þá notum við þessi fjaðrir úr þessi sverðfjöður eða fanir úr sverðfjöður á páfugli. Ég hugsa að það sleppi að nota venjulega páfuglsfanir ef það eru hérna sæmilegar og glansar sæmilegar. En uppskriftin er með þessu. Þetta er fluga sem þræll lúkkar líka þegar hún er komin í vatn. Skilja þessum sé svona. Og þetta er tiltölulega einföld fluga. Rautt flos í búkin sem er hérna. Notum þetta. Tökum dóltir þarna vel af því og rautt flós í búkin er og píkokkað er eitthvað við þetta veit ekki hvað það er ég klippi flósið í tvennt það sparar mér nokkra snúninga með því þetta fara með tvinnan hérna fram af því þar sem að kræin á henni byrjar aftur Svona, þá búkurinn hér, rauður allanlega hingað fram. Þá klippum við þetta hérna í burtu. Endum því, og svo kemur rautt flos í búkinn. Þá þetta að sjá, hingað jú. Festum þetta hérna niður með nokkrum þéttingsföstum og góðum vafningum. Því næst koma bara venjulega píkokkfjaðrir sem eru hér. Og þær koma bara hérna niður. Það er hinn hlutin af búknum eða fremri hlutin. Þá þetta svona. Og munna skilja eftir pláss fyrir haus og kraga og veng. Þannig að píkokkfjaðrir að koma hérna. Við sjáum við þetta, er eitthvað við þetta pattern sem fiskurinn glepst. Svona. Já, já, nú sletta. Svona. Þéttingsfasta vafning á þetta. Og næst á fluguna er vængur og vængurinn er úr tveim svona fjöðrum. Þetta er hanni, þetta er badger held ég þess að fjöðrir heiti, badger með svona sem eru ljósara utan og sem sé með svörtu inni. Vængurinn á að ná hérna aðstélinu, cirka, þannig við þurfum að reyta fjöðrirnar eftir í rauninni því. Ég leggur þetta hérna við fyrst til þess að mæla þetta út. Svo reytir þetta svona sama reytir þar hérna. Til þess að koma að stað. Á rétt plan með þetta cirka. Svo snúum við þannig að sem sé glansliðin á fjörunni snúi út báðum megin. Þá er þetta vængurinn. Og það er alltaf leið þá að sé þetta langur. Svo er þetta bara eins og með fjöðurvæng. Þá er þetta að kenna ykkur þetta bara hérna strax. Að þá eru þessir hérna sem sé stilkar á fjörunum, stundum dóttir óþekkir. En þá er nota fjöðurklemmuna í þetta til þess að taka þá saman og svona kremja þá saman með þá eru stilkarnir alltaf að fara að láta betur á stjórn. Svona.
Svona. Þá er ég komið með vang sem ég sátti við hérna. Þá klippum við þetta hérna í burtu. Sáttur og ekki sáttur. Jú, það er ekkert að þessum vangum. En þetta er ekki alveg búið vegna þess að þá áttur að koma krægi á fluguna. Hann er úr eins fjöður, svona badgerfjöður. Og þá tökum við fjöðruna svona. Strjúkum fanirnar á hann í öfu og átt svona. Festum fjöðruna muniði niður í hérna á þessu bláþræði hérna. Svona. Klippum þetta hérna í burtu. Existing material. Svo er það bara gamla góða fjöðurklemman. Húka á fjöðurina og svo er bara farið að snúa. Það voru að passa að gera snúningin bara hana rólega og voru ekki að taka of mikið eða fast á fjöðrinni sjálfri vegna þess að það er hættið og slítir stammar á fjöðrinni. Þá var þetta að fara að gera alltaf hvað nýtt. Þannig við viljum helst komast hjá því ef það er hægt. Svona. Spurning einn í viðbót. Það frista sér að taka einn í viðbót. Svona. Það eru núna vel loðin eða framan. Svo lokuðu þessu. Flott að fara með tinnan hana viklunum hana juggunum fram og tilbaka. Til að segja séu ekki að læsa niður í neina fanir sem að ég viljið ekki að séu að læsa niður í. Svona, nú erum við að festa þetta með tveim snúningum. Og þá er það er nóg til þess að fara með hérna skærin inn í og klippa þetta í burtu. Svo er alltaf einhver sem stendur eftir og svo muniði í stjórnaefninu haldi svona og byggjum upp hérna haus fyrir framan haldi fjöruna bara meðan við sjáum þetta hvernig hlutvöldin í þessari flugur þá er flugan bara klár eina sem er eftir er náttúrulega þessi klassíski hausnútur eða whip finishing dæmi og lakk málinga, smá málingavina. En þegar við erum að gera hana krag á flugur eða skegg þá borgar sig eins og með þessar hérna fanir sem standa hérna út úr. Það er að klippa þetta í burtu áður fyrir að lakka því annars fyrir þetta dragið sér lakk og vera með eitthvað leiðindi. Svona. Ég sáttu við hana svona. Hún fer alveg í vatni og gefur mér leiðan að synda í vor. Fær sundsprett í vor þessi. Þá er bara ekkert annað eftir að maður lakka fluguna, passa að lakka ekki í hérna augað á henni, það er að segja á önglinum, að halda því fríu. Eitt trikk sem ég langaði að sýna ykkur í sambandi við það, að því að ég hérna viðurkenni mín mistök, ég fór með lakka á henni augað á henni og það er bara klúður hjá mér. Ein leiðin til þess að vinna á því það er að taka hérna hana peacock fjöður sem að þið eru til dæmis ekki að nota hérna og það er að skella peacock fjöðurinn bara hérna ofan í gatið. Flott að nota afgangsfjöðurnar úr ruslinu í þetta. Þetta dregur í sig lakkið og allir annaðir. Ekkert lakk. Í ekkert lakk fyrir. Þannig að flugan bara klár. Ég þakka ykkur kærlega fyrir áhorfið. Þið með setja like á vídeoðu, deila því og gerast áskrifendur á rásinni. En þangað til næst þá bara sjáumst við kátur hér. Takk fyrir.